Пуҫаруллӑ ҫынсем патшалӑх никӗсӗ тесе ахальтен каламан. Вӗсем ытларах пулсан ял-хуласем илемлӗрех, хӑватлӑрах тата вӑйлӑрах пулӗҫ. Юлашки вӑхӑтра ҫӗршывра пурӑнмалли ҫурт-йӗр тытакан юлташлӑхсем, нумай хваттерлӗ ҫуртсен канашӗсем тата строительство кооперативӗсем йышлансах пыраҫҫӗ. Ку ырӑ пулӑм. Анчах кирек мӗнле ҫӗнӗлӗх те малтанхи вӑхӑтра йывӑрлӑхпа тӗл пулать. Чи ҫивӗч ыйтусене паян Шупашкарти семинарта пӑхса тухрӗҫ. Вӗсене Мускавран килнӗ экспертсем уҫӑмлатрӗҫ. Мускавра 23 ҫул каялла хула экономикин институчӗ йӗркеленнӗ. Унта тӑрӑшакансем Раҫҫейри регионсене час-часах тухса ҫӳреҫҫӗ. Шупашкарта та экспертсем пӗрре мар пулнӑ. Ял-хулана хӑтлатас енӗпе тимлекен ҫынсене пулӑшас тесе вӗсем ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама ятарлӑ проект та хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн Ижевск, Калининград, Улан-Удэ, Череповец тата Шупашкар сӑнав хулисем шутне кӗнӗ. Хула мӗнле аталанасси ҫынсенчен нумай килет. Халӑхпа ӗҫлеме администрацисене нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи канашсем пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене вӗрентесси влаҫ ҫыннисен тӗп тӗллевӗ. Паян Мускавран килнӗ экспертсем вӗсемпе курса калаҫрӗҫ, чи ҫивӗч ыйтусене хуравларӗҫ. Экспертсем каланӑ тӑрӑх, Шупашкар хули ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Республикӑра нумай хваттерлӗ ҫуртсене тытса тӑрас енӗпе чылай организаци ӗҫлет. Анчах та ку ҫителӗксӗррине палӑртрӗ хула экономикин институчӗн ертӳҫи Ирина Генцлер. Пӗр-пӗр ыйтӑва татса парасси вырӑнти ертӳҫӗрен ҫеҫ килменни каламасӑрах паллӑ. Пӗчӗк ӗҫе пурнӑҫлас текенсен те чылай чухне депутатсемпе, тӗрлӗ пӗрлешӳре тӑрӑшакансемпе, халӑхпа тӗл пулса калаҫмалла, вӗсен шухӑш-кӑмӑлне ыйтса пӗлмелле. Ҫакна шута илсе район-хула аталанӑвне кашнин тӳпе хывмалла. Ку ӗҫе пуҫаруллӑ ҫынсене ытларах явӑҫтармалла. Шӑпах вӗсем вырӑнти лару-тӑрӑва йӗркелесе пыма пулӑшаҫҫӗ. Телее, хастар ҫынсем сахал мар пирӗн йышра. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков.